Steingrímur J. Sigfússon fjármálaráðherra verður gestur okkar eftir augnablik og við spyrjum hann út í aðgerðir í þágu heimilanna, breytingar á stjórnum bankanna, Davíð Oddsson og málefni Seðlabankans, hvalveiðar og skýrslu hagfræðinganna Jóns Danielssonar og Gylfa Zoëga leiðirnar út úr kreppunni. En áður við ræðum við Steingrím J. Sigfússon, skulum við rýna aðeins í skýrslu hagfræðinganna Jóns Danielssonar og Gylfa Zoëga. Í henni er aðdraganda bankahrunsins lýst og gerð grein fyrir því hvers vegna þjóð, sem var vissulega meðal þeirra ríkustu í heimi fyrir fáeinum árum, er nú stödd í einni dýpstu og bráðustu fjármálakreppu sem orðið hefur á Vesturlöndum og skuldsett upp fyrir haus. Við ræddum við þá Jón og Gylfa í gær, en skulum nú fara yfir helstu tillögu þeirra leiðir upp úr þessum djúpa dal. Ef við byrjum á að meta stöðuna eins og hún þá mætir okkur strax nokkur óvissa, bæði upphæð opinbera skulda og hreinna skulda. Þetta skýrist að hluta til vegna þess að enn ósamið iSafe og fleira sem mun hafa veruleg áhrif á skuldastöðuna. En einnig vegna þess að upplýsingar skortir mat á tekjum og skuldbindingum ríkissjóðs. Svo auðvitað enn óvíst hver gengisvísitalan verður til frambúðar og hver framleiðslan verður í hagkerfinu eftir að það næði sér eftir áfallið. En Jón og Gylfi áætla að opinberar heildarskuldir sé á bilinu 110 til 160% af vergri landsframleiðslu. Mat á skuldum hefur verið nokkuð misvísandi á bilinu 1300 til 2500 milljarðar króna. Hvað sem því líður segja þeir stöðu ríkisfjármála hættulega og gjaldþrótt ríkissjóðs því ekki útilokað. Að auki mikið og vaxandi atvinnuleysi og stór hluti fyrirtækja tæknilega gjaldþróta. Hugum þá að því hvað þarf að gera til að bæta þessa stöðu og forða því að allt fara á versta veg. Fyrst þarf að byggja upp traust. Seðlabankastjórar, fjármálaeftirlit og ríkisstjórn þurfa að útskýra hvað gerðist, hverjar eru orsakir vandans og hvaða mistök hafi verið gerð. Þeir opinberu starfsmenn sem ábyrð beri á þeim mistökum verði svo að axlana hugsanlega með afsögn eða uppsögn. Fram að þessu hafi Seðlabankinn kennt fjármálaeftirlitinu og fjármálaeftirliti Seðlabankanum og ríkisstjórnin aftur bent út í heim á alþjóða fjármálakreppuna sem sökudólg. Stofnana umbætur þurfi að vera forgangsatriði hjá nýrri ríkisstjórn. Umsóknum Evrópusambands aðild gæti svo aukið traust á landinu á alþjóðavettvangi. Það verður líka koma núverandi bankakerfi af stað aftur fyrir alvöru og þeir telja ekki síður mikilvægt að erlendir bankar opni hér útibú. Höfundarnir telja allar forsendur vera fyrir því að lækka vexti bæði hratt og fljótt. Verðbólgan stefnir hraðbyrði niður í ekki neitt og brátt verði meiri hætta á verð hjöðnun en verð bólgu. Það hljómar ef til vill vel fyrir alla þá fjölmörgu Íslendinga sem eru með verðtryggð lán í íslenskum krónum en staðreyndin sú að þær þjóðir sem lenda í verð hjöðnun hafa glímt við stöðnun í efnaðslífinu árum saman og því til mikils að vinna að forðast að þær aðstæður komi upp. En mikil og hröð vaxtalækkun vissulega forsenda þess að fyrirtæki geti þrifist hér og drifið áfram hagkerfið. Annað ákaflega mikilvægt skref sem þarf að stíga að fleyta krónunni. Það hefur Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn ekki talið ráðlegt þar sem þá sé hætt á því að eigendur jöklabréfa hverfi með 100 milljarða króna úr landi og krónan taki þar með aðra djúpa dýfu með tilheyrandi verðbólguskoti. Gylfi og Jón mæla með því að samið verði við þessa örfá einstaklinga sem eiga megnið af jöklabréfunum. Til þess séu ýmsar leiðir til að mynda að gefa út ríkisskuldabréf til nokkuð langs tíma sem ekki megi selja. Aðalatriði sé að ganga frá samningum sem fyrst svo afnema megi gjaldeyrishöftin fyrr opnist okkur ekki alþjóða fjármálamarkaðir að nýju. Ein ástæða efnahagsvandans veikburða gjaldmiðill. En þeir hafna því að það gæti verið nokkurs konar kraftaverkalækning að skipta krónunni einhliða út fyrir annan traustari gjaldmiðil eins og evru. Bankarnir hefðu engan þrautalánveitanda og bankakreppan gæti því orðið enn verri, auk þess sem framboð seðlega og myntar yrði ekki nægjanlegt til að breyta innistæðum og reikningum í reiðu fé, svo nokkuð ströng gjaldeyrishöft yrði að ríkja. Til að koma í veg fyrir að þjóðin fljóti aftur sofandi að feigðar og sérlagt til að hópur hagfræðinga sem ekki starfi á vegum ríkisins gefi álit á stöðu efnaðsmála tvisvar á ári eða svo, en það fyrirkomulag hafi gefið góða raun bæði í Danmörku og í Noregi. Þegar allt kemur til alls mikilvægast að Ísland einangrist ekki ef þjóðin ætlar sér að byggja hér samfélag til framtíðar. Til þess að koma í veg fyrir einangrun þarf að tryggja að ganga að alþjóðlegum fjármálamörkuðum,
og til þess að það gerist þarf að leysa úr þeim deilum sem við eigum í við Breta, Hollendinga og Þjóðverja og gæða lykilstofnarir eins og Seðlabanka og fjármáleftirlit trúverðuleika. Annars hætta á að Ísland verði fátæktar afkimi og það verði ekki bara nokkur hundruð eða þúsund Íslendingar sem fresti gæfunar í öðru landi heldur tugþúsundir. Það blóðtaka sem lítil þjóð, sem þegar stendur höllum fæti, má varla við. Svo bara vona að samninganefndum takist vel upp því kjörin sem munu fást skipta miklu stöðu ríkisfjármála og þar með þjóðarinnar í framtíðinni. Jæja, velkomin Steingrímur. Takk. Við skulum bara byrja þess á þessari skýrslu þeirra tvekja sem að var kynnt hérna fyrst í gær og þess að vera þóra að fara yfir núna. Við skulum bara byrja á hlut eins og því sem þeir minnast á sem til dæmis eitthvað sem varðar ábyrgð stjórnmálamanna. Nú svo sem einhverjum blöðum það að fletta að þú situr núna í ríkisstjórn, minnihlutastjórn, með öðrum stjórnmálaflokknum sem að ég var hér við völd þegar að þetta bankahrun skall á og ég töluvert á undan því. Mm-hmm. Finnst þér að Samfylkingin hafi gert nægilega hreint fyrir sínu dyrum hvað varðar hennar aðkomu að ríkisstjórn sem að var við völd þegar að þetta gerðist allt saman? Já, ég tel það nú reyndar og margir þeirra hafa beðist afsökunar á þeirra hlut í því að hafa að vissir hlutir gerðust á þeirra vakt eins og þeirra varða. En það náttúrulega ólíku saman að jafna, stöðu samfylkingarnar er þessu sem kemur inn í ríkisstjórn 2007 og ábyrgð sjálfstæðisflokksins sem réði þessu landi í tæp 18 ár og þá annara flokka sem störfuðu mjög lengi með honum, framsóknarflokkurinn í 12 ár. Það það ekki þessi síðustu mánuði sem skipta hvað mestu máli, viðbröðun á þeim tíma? Jú, þeir skipta miklu máli aðgerðir að aðgerða leysi á mánuðum og misserunum sem á undan hruninu. En rætur þessara vanda og þær breytingar sem vektu okkar stöðu og leittu til þessa ástandi gat farið í svona óskaplega vitleysu hér, það liggja miklu lengra aftur. Þær eru hugmyndafræðilar og pólitískar. Þær eru fólknar í ýmsum mistökum sem gerð voru í hagstjórn og ákvarðanatöku alveg aftur fyrir aldamótin 2000. Einkavæðingu bankanna, þenslu og verðbólgu sem fór úr böndum með stóriðustefnu og skattalækkunum og öðru slíku. Og það verður ekki skrifað á reikning núverandi stjórnarflokka hvorust þeirra þó að Samfylkingin vissulega hafi verið á vaktinni á síðasta hluta þessa tímabils áður en að til bankahrunsins kom. En hún ber klálega ykkur ábyrgð, það ekki? Hún ber ábyrgð á þeim hluta málsins, jú, það er rétt og ég held að þau sé ekki þar enn að hlaupast undan því. Aðeins varandi þessa skuldastöðu ríkisins sem að þeir benda nú á það í skýrslunni og þetta nú menn sem hafa nú verið að reyna að grafast fyrir þetta, það virðist ekkit liggja almennilega á lausu hvernig staðan á skuldum íslenska ríkisins og þetta þessir ýmsir óvissu þættir í þessu en nú ert þú búin að vera með tekk eftir í ykkur rúma viku. Veistu, getur þú sagt okkur stöðun á þessu og hvernig þetta lítur út núna? Já, ég get sagt það að þetta eru auðvitað dökkar horfur og skuldir ríkisins er að aukast mjög hratt. Það eru enn mikil óvissa í því hver útkoman endanlega verður, hver stór reikningurinn endanlega verður, þar sé annars vegar skuldirnar og hins vegar ábyrðirnar sem við erum að lenda í. Það vera að taka saman gögnum þetta nákvæmlega núna í ráðuneytinu og ég mun kynna þau mjög fljótlega. Því það eindreginn ásetningu minn að reiða þessar upplýsingar fram á skiljanlegu mannamáli og segja þjóðinni satt. Ekki til þess að hún missi kjarkinn, heldur til þess að menn bara hreinlega viti hvernig staðan er. En geturðu lagt landaða fyrir okkur hvað þetta cirka? Já, það liggur ljóst fyrir að skuldirnar eru að stefna upp fyrir 100% af landsframleiðslu á þessu ári. Og síðan þá spurningin hversu miklar ábyrgðir þarna til viðbótar bætast við. Það er spurning hvað verður úr einhverjum eignum sem þarna eiga að geta komið upp í á móti til lækkunarreikningnum. Og síðan náttúrulega eitt þáttur í þessu sem verður gríðarlega afdrifaríkur og það verður hversu mikill verður vaxtakostnaðurinn sem við verðum að bera á einhverju árabili þangað til að betur fer að ganga í hagkerfinu og þangað til að einhverjar eignir fara að verða seljanlegar á nýjan leik til að lækka skuldastappan sem við þurfum að bera. Ég get bara heitið því einu að ég mun reyna að reyða fram upplýsingar og segja þjóðinni satt í þessum efnum. Alþjóða gjaldeyrissjóðurinn, ég þarf að koma því aðeins á eftir þessu bréfi sem hann sendi helgina og virðist ekki með að segja frá hvers efni er en þú... Ég gekkst ansi nálægt í rétt að hún komst í ríkisstjórn að vilja hreinlega losna við alþjóða gjaldeyrissjóðin og aðstoð hans. Ertu búin að taka þennan alþjóða gjaldeyrissjóði í sátt og hefurðu ekki áhyggjur af því að eins og þú hefur bent á sjálfur að menn séu búin að missa sjálfstæðið
stærstum hluta til þessara manna. Nú er þetta engar óska aðstæður. Sjálfsögðu vildum við komast hjá því að þurfa að taka þessi miklu erlendu lán og þurfa að sæta mjög erfiðum skilmálum sem hafa mikil áhrif fyrir okkur. En svona er staðan orðin. Það sem að við gagnrýndum á sínum tíma var að ríkisstjórnin skildi ekki reyna að eiga einhverja fleiri valkosti í stöðunni. Nú skildi ekki í októbermánuði reyna að leita fleiri leiða, til dæmis að reyna að fá fram samræmda norræna aðstoð við okkur. Það voru þú sýnt. Það er orðið miklu erfiðara nú heldur en það hefði að mínum að verið þá. Við auðvitað bentum á að þar sem Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hefði komið inn, þá hefðu mönnum víða reynst þeir skilmálar sem hann setur mjög erfiðir. Það hefði oft kostað sársaukafullan og harkalega niðurskurð í til dæmis velferðarkerfinu. Þessu vörðum við og við bentum á hlut sem síðan allir urðu sammálum og ákvöðustu talsmenn Alþjóðagjaldeyrissjóðsins og þess að fá hann hér inn, urðu nú ekki par hrifnir sumir hverjir, Vilhjálmur vinur minn Egilsson og fleiri, þegar það fyrsta sem koma hans hingað boðaði var 50% hækkun stýrivaxta Seðlabankans. Þessa hluti þurfum við auðvitað bara alla ræða og skoða í samhengi við okkar stöðu núna, hvernig áætlunni miðar þá fram og ég er fullur bjartsýn á það að við getum átt bara góðar og hreinskiptnar viðræður við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Hvernig það verður ekki óskættir einhverjum fresti núna? Það á núna 15. Er það ekki, þá ætla þeir að koma og sjá hvernig gengur og þeir vilja fá mat á því og áætlunum það hvernig við ætlum að stýra þessu landi efnahagslega næstu árin. Verður það hægt? Já, já. Þeir koma bara á tilsettum tíma upp úr miðjum febrúar. Það verður undirbúa þeirra heimsókn alveg á fullu. Þetta er ársfjórðungslegt endurmat á framvindu málsins og það er bara hluti af ferlinu. Þannig að sjálfsögðu koma þeir og það verður rætt við þá. Þeir munu vera hér í viku og fara rækilega. Og mun þessi áætlun vera klár í þann tíma? Það sem þarf að vera klárt, já, verður það vonandi. Það var að vísu dregist talsvert að vinna ákveðna hluti. Við fengum frest fram í janúar með hluti sem áttu víst að vera tilbúnir í lok desember. Þannig að fyrir ríkisstjórn, henni vannst þetta kannski svolítið hægt eins og sumt fleira. En nú er verið að leggja bara kapp á það, að hafa þetta klárt þegar þeir koma hér, eins og ég segi upp úr miðjum febrúar og við munum þá leggja þau spil fyrir þá. Þessar aðgerðir heimilana sem að þið hafa verið að tala og voru heldur blaðamannafundum í morgun, það vera aðeins með þennan séreigna sparta sem að flestir Íslendingar hafa nú verið að greiða í undanfarinn ár og þið talaðum að opna hann. Bara svona svo fólk viti það, í hversu slæmu málum þurfa menn að vera til þess að geta tekið út þennan séreignarsparnað í þessum skömmtum sem þið hafi boðað á þessum næsta ári? Sko, það verið nokkra mismunandi hugmyndir í gangi í þessum efnum. Sumar hafa gengið út á að fólk ætti að geta fengið hluta eða jafnvel allan þennan séreignarsparnað sinn út og greitt hann beint inn á lán, fastegna veðlán eða önnur slík lán sem það væri með til að lækka sínar skuldir og lækka þannig greiðslubyrðina. Aðrar hugmyndir hafa gengið út á að þetta yrði meira almenns eðlis, að menn gætu fengið út einhvern hluta þessar sparnaðar bara til að bæta sína stöðu núna óháð því hvers eðlis erfileikarnir væru. Menn benda réttilega á það að ef þetta væri bundið við til dæmis að borga niður húsnæðislega lán eða annars slíkt, þá ætti fólk sem er í erfileikum af öðrum ástæðum ekki möguleika á þessu. Ætli þið þá að opna á það að þetta verði ekki bara bundið við til dæmis fasteignalán eða bílalán eða eitthvað slíkt sem fólk er komið? Já, nú skulum verðum við aðeins að bíða og sjá hver hinn endanlega útfærsla á þessu verður. Hvað viltu gera sjálfur? Þetta hefur verið skoðað mjög rækilega í fjármálaráðuneytinu með það að markmiði að koma til móts við óskir fólks í þessum efnum og þá að þetta nýtist öllum þeim sem eru í erfileikum. Á hina hliðina er svo sú staðreynd að þetta er í vörslu sjóða sem eru með sinn sparnað bundin í alls konar bréfum og pappírum og hann er ekki allur laus. Þannig að geta sjóðana til að greiða þetta út hratt og í miklum mæli er mjög takmörkuð. Þeir myndu lendi erfileikum. Það þarf að geta jafnræðis milli þeirra sem áfram eiga sitt fé þarna inni á þessu mikilvæga sparnaðarformi. Við vonum auðvitað að þeir sem ekki þurfa á því að halda núna að grípa til þessara peninga gerir það ekki. Þannig að sá sparnaður verði áfram ávaxtaður geymdur. En við erum að skoða leiðir sem eru færar til þess að fólk geti gripið til einhvers hluta af þessum sparnaði eða einhverja tiltekina upphæða og lagað stöðu sína í þeirri neyð sem það er og vandræðum núna án þess að kollvarpa kerfinu, þannig að vörsluaðilarnir og lífeyrissjóðirnir ráði við þetta, þannig að þetta gerist á ábyrgan og forsvaranlegan máta. Og ég mun ekki standa fyrir neinum frumvarpsflutningi sem ég hef ekki samfæringu fyrir að uppfylli hvoru tveggja skilir það. Jöklabréfin sem að rætt hefur verið og
eru nú að stórum hluta ástæðan fyrir þessum takmörkunum sem verið hafa í gildi hérna. Hvaða leið ætlið að finna út úr því og þarf ekki að gera það mjög fljótlega? Það verður reifaðar ýmsar hugmyndir að til dæmis að lífeyrissjóðirnir kaupið þetta á einhverju undirverði eða það verði reynlega samið að borga einhverja prósentu af þessu og farið í einhverja samningaviðræður við þessa aðila. Hvað ætlið að gera í þessu? Ja það er bara mjög mikilvægt að reyna á utan um þetta mál og það hafði fyrir ríkisstjórn því við erum ekki gert. En hafið þið eitthvað þegar komin af stað með það á þessari viku sem við höfum haft og viðskiptaráðherra náttúrulega kannski með það mál meira á sinni könnu en það tengist líka fjármálaráðuneytinu og sjálfsögðu Seðlabankanum. Og það sem er auðvitað mjög mikilvægt hér að reyna að ná utan um það að stórar fjárhæðir séu ekki algjörlega lausar hérna og bara bíði eftir því að streyma úr landi leið og gjaldeyrishöftum verði slakað. Hver er skynsamlegasta leiðin við að tækla þetta? Já, þar gætu komið til greina leiðir eins og þær. Að menn færi einhver skipti, þar að vera nefndir hlutir eins og þeirra að eignir Íslendinga erlendis gætu komið á móti eignum sem eru hér inn í hagkerfinu, þá nefna mig gjaldna lífeyrissjóðina. Það eru öðru lagi þeir möguleikar kannski að þessir aðilar velji að taka stöðu með okkar hagkerfi, fara ekki með féð, seti þetta í fjárfestingar hér innanlands eða bindi þetta í langtíma bréfum sem þeir fái sæmilega ávöxtun á þannig að þeir taki ef svo hvað finnst þið sjálfum eðlilegast að gera? Ég held að sé eðlilegast að skoða alla þessa kosti og líklegast sé einhver blönduð leið sé raunhæf og fær. Hvenær verður þetta klárt? Þetta verður bara skýrast sem allra fyrst. Hvað þýðir það? Þið hafið nú bara 80 daga. Já, við höfum bara 70 eitthvað daga segja við höfum fullan hug á því að þetta verði komið í góðan farveg löngu fyrir þann tíma. Enda það alveg nauðsynlegt til þess að tryggja stöðuleika í þessum efnum og þar hangir mikið á spýtunni vegna þess að það gríðarlega mikilvægt að ná hér niður vöxtum og verðbólgu. Leið og menn hafa auðvitað áhuga því að hægt sé að rýmka til í þessum gjaldeyrisreglum. Þarna eru vissir hluti sem vega hvor á móti öðrum og til þess að geta lækka vextina án þess að hafa áhyggjur af því að gengi krónar fari á mikið flöxt þurfum við að ná utan þetta mál sem allra fyrst. Aðeins varðandi afsagnir þessara bankaráðsmanna í dag, bara stutt varðandi það. Þú segist vera búin að biðja þó að sitja áfram. Jóhanna Sigurðardóttir gaf það nú ansi sterklega í skyni í gær að það væri verið að huga því að skipta út formönnum bankaráðanna. Er þetta verið eitthvað vandræðamál fyrir ykkur? Það verið að þeir sem að þið viljið fá til að hætta, þeir vilja ekki hætta en með það sem þú segir í dag þá vilja þeir sem þið viljið ekki hætta. Sko, Jóhanna Sigurðardóttir var að svara að því miður fremur ómaklegum dylgjum Geirs á Haarde það að þarna stæði til einhverja pólitískar hreinsanir. Hún svaraði því heiðarlega auðvitað hefði menn rætt það að það geti komið til greina að þarna eru breytingar eins og víða annars staðar. En það var ekkit slíkt í farvatninu og málið var þannig vaxið að þetta heyrir undir mig en ekki forsætisráðherra. Þannig að Geir Haarde beindi ekki einu sinni spurningu sína réttum aðila. Bankamálin í skilningi eignarhalds heyra núna undir fjármálaráðuneytið. Og ég var búin að vera að ræða við þessa menn á föstudaginn ef ég man rétt og þeir lýstu þar áhuga sínum á því að hætta, þeir teldu það mörguleiti heppilegt að gera það bara núna. Ég bað á að hugsa málið og að ég kynni að óska eftir því við þá að þeir sætu lengur. Og síðan ætlum við svona að bíða með málið inn í vikuna. Þannig að þeir hafa tekið þannig í gær svo þegar þeir heyrði Jóhönnu að það hefði eitthvað breyst. Ég held að þeir hafa nú einfaldlega ekkert sóst eftir því á sínum tíma þessir ágætu menn að taka sér þetta erfiða verkefni. Þeir urðu við tilmælum að gera það og þeir eins og allir aðrir sem gengu í það erfiða verkefni að koma nýju bönkunum að stað og fóru þar inn í bankaróð ráð eiga þetta heiður skili fyrir að taka það verkefni að sér. Og ég tek það fram að ég hef ekkert upp á þessa ágætu menn að klaga og mér ekki leiðinlegt að þeir dragist inn í þetta svona. Mér finnst alveg sérlega óviðeigandi og ómaklegt að Sjálfstæðisflokknum að finna sér ekkert betra til að gera þessa dagana en að fara að reyna að búa til einhverja svona draugasögur pólitískar hreinsanir þegar ný ríkisstjórn er að reyna að hamast við það verkefni að endurskipuleggja þessar mikilvægu stofnanir í takt við kröfur bæði innanlands og utan. Við verðum að skapa hér trúverðuleika og traust og fá þessar mikilvægu stofnanir og þessar stjórnsýslu á lappirnar þannig við getum hafist handa um endurreisnina í alvöru. Segðu mér nú alveg svo er, ef að Davíð Oddsson hefði ekki setið í stóli Seðlabankastjóra núna sem hann auðvitað gerir og það er kannski furðulegt að spyrja svona, hefðu þið gengið svona langt á þessum fyrstu dögum ykkar í að hreinsa til í Seðlabankan? Ég held að sé engin minnsta ástæða til þess að vera persónu gera þetta mál. Þetta er ósköp einfaldlega þannig að Seðlabankin er auðvitað alveg í miðlægu hlutverki í þeirri hagstjórn og því efnahagskerfi sem hér hefur hrunið. En þið hafið fyrir löngu persónu gert sem hér hefur hrunið. Það var nú verið fjölmiðlar og aðrir sem hafa verið duglegir við það. Og
kröfurnar hafa auðvitað verið þær. Að menn axli ábyrgð. Að menn viðurkenni aðild sína að þessum ósköpum öllum. En þetta hefur snúist Davíð. Samfylkingin bókaði gegn honum í ríkisstjórn og auðvitað hefur þetta snúist hann. Nú er þetta formaður bankastjórnar Seðlabankans er auðvitað líkil persóna í þessum efnum rétt eins og forstjóri fjármálaeftirlitsins var það á sínum stað. Og rétt eins og forsætisráðherra, efnahagsráðherra og aðrir slíkir ráðherrar í ríkisstjórnum voru það. Nú er svo komið að ríkisstjórnin fari frá, fjármálaeftirlitið fari frá og eftir hefur setið Seðlabankinn. Í þessum lykilstofnunum sem við verðum að endurreisa og fá trúnaðar traust á bæði út á við og inn á við. Þetta er bara verkefni sem þarf að vinna. Og hversu fljótt verði það að koma þessu í gegnum þingið? Það er mjög bagalegt að einhver óvissa hangi yfir í þessum efnum og þessi endurskipulagning þarf að ganga fljótt og vel. Ég vil þá að vísu taka fram vegna sem ég finnst það mikilvægt að sjálfsögður Seðlabankinn að vinna sín störf og það ágæta starfsfólk sem þar er að störfum og degi hverjum við erfiðar aðstæður. Hvenær verður þetta tilbúið? Þetta snýst faglega endurskipulagningu á yfirstjórn Seðlabankans. Það er loksins verið að klára það verkefni sem en luku ekki til fulls ári 2021. Hvenær verður þessi lög klár frá Alþingi? Ég get ekki gefið þar upp dagsetningar en ég vona það séu við sem að tala þar um stuttan tíma. Örstutt í lokin, hvalveiðarnar, segðu mér nú að því að það var tekin ákvörðun hér að hefja aftur hvalveiðar eftir margra ára hlé, minnstakosti svona umfangsmiklar. Hvað ætlar að gera í því? Já, kemur í ljós í næstu viku. Þú ætlar ekki að segja mér neitt það? Það hefur ekki mikið upp á sig. Ég hef farið rækilega yfir stöðuna, hvernig hefur verið að vinna þessu og Alþingi til dæmis. En skortir ykkur ekki þingmeiri hluta til þess að breyta? Við erum að draga bara allar upplýsingar að í málinu, skoða forsendur þessar ákvarðanatöku, það hefur verið að vinna fyrir mig lögfræðilega álitsgerð. Ég mun hitta helstu hagsmunaaðila á fimmtudaginn, fá þeirra sjónarmið fram. Þá verður svona umþabil búið að fá í hús öll þau gögn og allar þær forsendur ákvarðanatöku. Og mín ákvörðun mun birtast, ég vona, í næstu viku og verða vönduð stjórnsýsla. En þingmeiri hlutin? Jú, það liggur fyrir, stefna Alþingis liggur fyrir og mér er hún vel ljós. Hún lá líka fyrir frá 1999 án þess að nokkra hvalveiðar hæfust fyrir 2003 eða 2006 eða 2007. Þannig að þetta er nú ekki alveg eins einfalt og það hljómar. Það þurfa að vera forsendur fyrir slíkum hlutum. Það þarf að vera hægt að selja afurðirnar. Við þurfum að vega og meta heildarhagsmuni. Þið skortir sem sagt þingmeiri hluta miðað við það sem að verið hefur á undanförnum árum til þess að hnekkja þessar ákvörðun fyrst hún komin inn. Í fyrsta lagi verður nú að skoða hvaða stöðu hefur þessi ákvörðun og hvaða gildi hefur hún. Og hvernig geta stjórnvöld komið að henni sem tekinni ákvörðun fráfarandi ráðherra þó í starfstjórn væri. Þannig ég vil vanda mig í þessum efnum. Ég vil ástunda hérna vandaða stjórnsýslu, hafa öll gögn í höndunum þegar ég tek ákvörðun. Mér þótti heldur ónotalegt að koma að ráðuneytinu þannig að finna ekki einu sinni minnisblað þessa stóru og umdeildu ákvörðun, tekna af forvera mínum á síðustu metrum hans í embætti. Við skulum sjá til hvernig við skulum bara gera það. Hvernig þetta verður allt saman. Þakka fyrir komuna. Satt best að segja þetta hvalveiðimál sé stórt, þá er nú aðrar og þyngri byrðar á mínum herðum þessa dagana sem eru nú bara einfaldlega staða þjóðabúsins og framtíð þess og örlög í hvað varðar pólitískt og efnahagslegt sjálfstæði. Þakka kærlega fyrir, Steingrímur. Takk.